¿Alguna vez has sentido que tu moto suena como si cascabeleara al acelerar? Ese sonido metálico no es normal y puede ser señal de detonación por mala combustión. Las causas más comunes son usar gasolina de bajo octanaje, una bujía incorrecta o mal calibrada, o un avance del encendido mal ajustado. Esto hace que el motor trabaje forzado, pierda potencia y se desgaste más rápido. Muchos ignoran estos síntomas y siguen rodando hasta que el daño es costoso. Si entiendes cómo funciona tu moto, puedes prevenir estas fallas con un buen diagnóstico. En nuestro curso online de mecánica para motos, te enseñamos desde cero a identificar estos problemas, mantener tu moto en buen estado y evitar depender de talleres. Si deseas adquirir el curso, comenta "Yo quiero".